TTY Infotehnoloogia teaduskonna kaasaegsete seadmete õppekeskkond pakub tudengitele suurepäraseid tingimusi õppimiseks ja teaduslikuks uurimistööks ning tagab sulle huvitava ülikooliaja eneseteostuse ja hea IT-hariduse. Millised on viis põhjust tulla õppima IT-d TTÜ-sse? Küsisime seda reaalkooli abiturientidelt. Oleme TTY IT-teaduskonnas, et öelda viis põhjust, miks peaks tulema õppima IT-d. IT-ga jõuad hetkega miljonit inimesteni. Sinu ettevõtte jaoks selle turg enam kunagi liiga väike. Hakka IT-spetsialistist ärijuhiks ja mitte vastupidi. Juba õpingute ajal on sul võimalus luua oma ettevõtte. Juba ülikooli kõrvalt saad minna tasuvale praktikakohale. Paindlik tööaeg ja koht. IT-ga võid tööd teha seal, kus sa soovid ja millal soovid. IT-s on kõrge palk. IT-s on pidev spetsialistide puudus ja see tagab sulle kõrge palga. Kui sa täna veel ei tea, mida õppida, siis vali IT.